Na boso kada un ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos seshon di informashon di awe, durante kual informashon aktualisá ta bai wòrdu duná relashoná ku e último desaroyonan rondó di coronavirus na Kòrsou. Huntu ku nos awe nos tin dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo, pero tambe señor Imro Zwerver, kende ta e bosero di Kuerpo Polisial. Seguidamente nos ta pasa palabra pa dòkter Gerstenbluth. Dòkter. Masha danki meneer Figueroa. Bon dia shownan. E datosnan ayera tambe a drenta par di test. Di e testnan e prome e dos inconclusivonan cu a keda nan a bira negativo, ke men esey nos ta descarta. Ta tin un caso mas di cu si a sali positivo, anto esey ke men di cu na tur cu a test na Corsou nos tin dies caso. Di locual manera ta conoci un lastimamente a fayece, dos a recupera y dos awor aki ta admiti na hospital. Den nos bestand di monitoreo activo nos tin na tur 189, di locual nos a rond af 155, cu e 155 nan ta release, ta cla, a sobra 34 cu ta wordo di monitorea activamente ainda. Esey tin di haber cu e periodo di cuarentena voluntario di 14 dia, ora nan rond af, no tin simptoma, no tin malesa, ta cla, e ora ta sigui bay. Behalve eseinan tin un kantidat di hende ku a drenta den den nos pais despues ku a sera fronternan. Eseinan a suma 1500 na tur, anto eseinan tambe ta wòrdu monitoriá. Algun di nan a sali kaba bai bèk, nan tabata den tránsito. Ke men p'esei nos no a alkansá tur. Tin un par di otronan ku ta tin problema ku e telefon, pero si tin otro maneranan pa alkansá nan pa sigui vigilá kiko ta kiko. Di e dies kasonan, manera mi a bisa den den e dianan anterior, tòg tin e promé ochonan sigur tabata kasonan ku lokual nos a por por a determiná ku ta kasonan importá, esta ku sea a kontagiá pafó di tera òf ta tin kontakto ku hende pafó di tera ku ta tin e malesa. Pero den tòg nos tin un tik nos tin mas i mas indikashon ku e último kasonan sea unu ku no ta muchu duidelijk pero e otro nos tin ku asumí ku tin transmishon lokal. Kiko esei ke men di? Kiko ta e e efekto di esei? Manera ayer mi a splika ku e e kurvanan ku nos a mustra de bes en kuando ku e grafik, ku ora tin transmishon lokal esei ta mas difísil pa kontené. Mientras tanto ku un kaso ta drenta limitá ke men nan ta bira importá, bo por isolá nan, bo ta take care di esei, pero si un ko plama den komo komunidat kaminda mas hende tin kontakto ku otro diariamente, esei ta bira mas difísil pa bo handle. Sinembargo e handlementu ei ta importante. Dikon e ta importante? Pasobra si bo lag'é plama, anto nos sa di tur e modelonan ku nos ta bezig di wak, Una bes e plama den bo pais, e chèns ku e kantidatnan ta subi na un manera eksponenshal, ke men di hopi rápido, esei ta grandi. Kiko e embergadura ta di esei? Ku bo sistema di salú ta wòrdu di overload, ku bo ta surpasá e kapasidatnan ku bo tin den bo sistema di salú. Anto esei sí ta un problema ku nos no por laga sosodé. Esei ta e motibu dikon ketu bai a step up anto a hasi mas medida pa purba limitá mas tantu ku ta posibel moveshon, paso ménos kontakto, ménos ku nos tin chèns pa kontagiá otro, mas mihó nos ta akapará pa tene e situashon bou kòntròl. Esei ta e motibu di step up, anto lo sigui step up manera ta nesesario pa purba evitá ku nos pais ta bin den un problema ku su salú, sistemanan di salú. Tin un otro remarke ku mi ke hasi, esei ta bai ta a bin reklamo òf hopi hende a yama pa motibu ku nan a mira un barku krusero den haf. E ta un barku relativamente chikitu, anto hende ta puntra kon por ta, kon nos tin toke de keda, nos ta tuma medida, anto ta laga un barku di krusero drenta. Lokual a pasa òf ta pasa a pidi permit tambe a bordo di e barku krusero no tin niun pasahero, tripulante so tin, anto niun hende no tin mag di baha. E barku t'ei solamente pa bunker, ora e kabi bunker e ta bai. No tin pasahero a bordo, tripulante so tin, ni e tripulante no tin mag di baha. Ke men e mesnan ta eseinan tur ta in line ku e medidanan ku a tuma. Ke no spanta, no kere nos ta hasi wega ku otronan si òf nò, no ta asina. E barku t'ei wèliswar, bo ta mir'é, nos tur ta mir'é pará einan dilanti haf. Anto, pero e barku si bo wak bon, no tin niun hende ta baha, bo no ta mira niun pasahero, niun tripulante kana rònt den nos siudat tampoko. Mi ta kere mi ta lag'é te akinan. Danki Dòkter Gerstenbluth. Manteniendo e mesun tema di coronavirus, pero for di e angulo di mantencion di orden publico nos ta pasa palabra pa señor Imro Zwervers. Danki señor Figueroa. Bon, ta asina aki cu nos tabatin entre ayer anochi nuebe or pa awe mainta seis or nos prome periodo di toke de keda. Nos por bisa den liñanan grandi cu el a cana relativamente bon. E gran mayoria di suidadanonan a komportá nan mes, a tene nan mes tambe na lokual ta e reglanan di e toke de keda. No opstante di esei nos tabatin algun detenshon sí ku a wòrdu hasí. Esaki tabata trata di, entre otro, personanan ku durante di e periodo aki tabata riba kaya, pero no solamente riba kaya, Pero sigur sinku hoben ta esunnan tambe ku a lo mester a manda pieda riba vehíkulonan polisial ku tabata patruyá den áreanan di Kustbaterij i bisendario. Dus despues ku nan a wòrdu detené, nan a wòrdu hibá wara di reshèrshe kaminda te den momentunan aki nan ta den interogashon. Nos tabatin tambe un kaso di huida, kuater persona, kuater hóben lo mester a hui tambe for di Brasami i despues tambe e personanan aki lo mester a wòrdu detené den e bisindario di Zwaan. Entre mitar di shete di ayer anochi i ochor tabatin kòntròl di tantu meño komo kuerpo polisial. Pa lokual ta trata seramentu di lugarnan, dus orario di siere di establesimentunan i tambe nos a kontrolá riba aglomerashon di persona. Nos por bisa ku tin un establesimentu ku a wòrdu será i banda di esei nos a atendé tambe na diferente sitio algun persona ku tambe tabata Bezig ku benta di laga nos bisa produktonan na klientenan. Nos a atendé ku e personanan aki severamente i e klientenan tambe mirando e orario ku ta denter di e periodo di e toke de keda nos a kita nan for di e sitio. Tabatin dos kaso tambe di personanan ku tabata move riba kaya den vehíkulo durante di e orario ei tambe. ku no por a indiká e urgensia ku nan tabatin òf tabatin prueba ku nan tabata sea move di trabou pa kas òf di kas pa trabou, e dos personanan aki tambe a wòrdu atendé severamente riba nan komportashon. Nos mester bisa ku pa e dianan ku ta bai sigui nos ta bai intensivá e kòntròlnan aki. Ayera tabata e promé dia. Nos a konsientisá bastante siudadano ku nos a topa ku nos tabata ku no tabata sa, a bisa ku no tabata sa òf pa otro motibunan tòg tabata riba kaya, pero nos mester bisa den dianan ku ta bai sigui nos ta bai ta hopi mas severo, hopi mas estrikto i si bo no tin bo no por prueba e motibu pakiko bo ta riba kaya, Bo ta kore riesgo di wòrdu detené. Kimen nos ke pa komunidat tuma esaki sumamente na serio. E motibu pakiko nos ta hasiel e ta pa nos por garantisá e salú di nos tur riba e baranka aki. Ta p'esei nos ke pidi tur hende koperá, hasi lokualnan ku bo tin ku hasi promé ku nuebor djanochi, ya asina ei nuebor bo ta na kas di manera ku bo no ta bai haña bo ku problema. Nos tabatin na tur un kantidat di diesinku persona na tur ku a wòrdu kontrolá ku tabata riba kaya. di cual dos di nan so por a proba cu nan tabata bayendo cas of nan tabata of tabata bayendo trabou saliendo cas, dus eseinan ta e personanan cu nos a laga sigui nan rumbo. Mas aleu mi mester bisa cu como cuerpo policial nos ta sumamente contento y agradeci cu comunidad cu constantemente nos ta haña yamadanan na e number nuebe dieshete caminda ciudadanonan ta coopera y indica unda tin aglomeracion di persona. Nos ta traha mesora riba esakinan mandando unidadnan na e sitio pa nan wak e situacion y pa nan atende cu e personanan aki. Sin embargo, tin diferente hende ta bisa ku nan ta yama nuebe dieshete, pero niun hende no ta kue telefòn. Esaki ta simplemente pasobra e kantidat di yamadanan ta muchu hopi. Pa nos por garantisá di tòg ta haña tur e yamadanan i e koperashon di komunidat, awor aki nos tin nos a introdusí tambe un sistema di app ku ta e number sinku 24 24 80. Mi ta ripití e number, sinku 24 24 80. En bes di yama nuebe dieshete, bo por app nos tambe na e number ei. Nos ta registrá e informashon ku bo tin i e ta wòrdu pasá e ora ei pa nos sentral di polis, mesun kos ku si lo bo a yama na nuebe dieshete i nos lo manda un unidat pa bai wak e situashon aki. Ta bon pa na momento ku bo ta appsi, bo tene kuenta ku dos kos sumamente importante ku mester bini den e informashon. Unu, ta kiko ta lokual ku bo ta konstatá, mas detayá ta mas mihó posibel, anto un ubikashon eksakto di e sitio na unda nos mester ta. Dus si bo tin e nòmber di kaya òf si no ta den un kaya e ta, ku bo por splika e sitio ta na unda, di manera ku nos por dirigí nos unidatnan. Nos ta spera ku tur hende lo sigui koperá, tur hende lo sigui tene nan mes na e medidanan aki. Nos lo ta riba kaya, sigur den e oranan djanochi. Segun dianan ta avansá tambe, huntu ku nos otro partnersnan tambe, manera entre otro VKC. Dus polis lo ta tur kaminda paso simplemente nos ke garantisá ku nos tur ta tene nos mes na e reglanan i asina ei evitá mas plamamentu di e virus aki. Danki. Danki señor Werber. Di e forma ki nos ta yega na final tambe di e seshon di informashon di awe meinta i klaro nos lo tin esaki tambe mañan meinta mitad di 12. Prome ku nos finalisá kompletamente mi ke kòrda tur hende ku bo por yama nos na e liña di informashon 93 20. Si bo tin problema pa manda un mensahe di teksto yama nos i durante di e kombersashon ei lo bo wòrdu pone den e direkshon korekto. Tambe bo por sigui nos pa via di www.gobierno.cw kaminda informashon aktualisá lo wòrdu pone konstantemente. Huntu tambe riba Facebook página di Gobièrnu di Kòrsou, mesun kos tambe bo por hasi bo pregunta i bo ta keda haña informashonnan aktualisá. Tambe bo por supskribí na nos plataforma di WhatsApp ku ta sinku seis kuater sero kuater kuater sero i bo ta interkambiá e ora ei ku nos operadornan tambe via di esei. Preguntanan ku bo por hasi i bo ta bai risibiendo tambe mensahenan di forma ofisial na e momento ku e informashonnan aki wòrdu hasi públiko. Finalisá atardi seis or durante kual nos lo bai tin un rueda di prensa ekstraordinario kaminda atrobe informashonnan di último ora lo wòrdu di kompartí ku tantu públiko di Kòrsou. Mi ke bisa te mas atardi e ora ei pasa un bon tardi.